Panganjali. Om Swastiastu. Inggih, rahajeng tengai, semeton kontestan tiange. Iraga saking kelompok Gadang, ring rahina sane mangkin tiang aturin antuk praktek ugrawakia sane sampun iraga siagayang. Sadurungnyane, tiang I Dewa Agung Kartika Wedanta, nomor absen 9. Wastan titiange Putu Cis Katarina, nomor absen 27. Wastan tiange Ni Wayan Rena Melisa, 27. Wastan titiange Aja Rizka Kasih Insilia, nomor absen 1. Wastan titiang Gusti Agung Giri Maniswara Pranata, absen tiang 17. Wastan tiang Iko Wardana, tiang absen 14. Nggih, asapunika perkenalan saking raga. Nggih, sadurunge tiang wenten yel-yel niki nggih. Nggih. Salam Ugrawakia, ngajegang budaya Bali. Nggih, asapunika untuk praktek sadurung kawit. Om Swastiastu. Rahajeng wengi semeton magadang. Malih sireng titiang sareng, sareng Surya. Surya. Lan Mbok Ajeng. Nah, wengi mangkin, angger pinanggal 4 Agustus 2026, jagi nglanturang kuis melek sane sampun kauning saking pamiarsa sami. Kuis melek jagi kamargiang antuk pamilet saking soang-soang sekaa jagi kaicen pitaken sane kapastikayang pamilet lan pamiarsa magadang ngrered sauripun. Kuis rahinane mangkin, pitaken sane pacang kaambil minakadi konten napi manten sane pacang kakaryanin ring TikTok mangkin. Wah, pitakenipun alit pisan, Mbok Ajeng. Patut, Bli, sira uning pacang menginspirasi pamilet lan pamiarsa sane konten kabebeng manahipun ngaryanin konten. Maka kalih sekaa sane pacang maceta wengi mangkin, inggih punika sekaa sane soang-soang madaging dua diri anak istri lan anak lanang. Mangda nenten suwe malih, ngiring raga sareng nyanggra tim X, inggih punika Bli Data sareng Mbok Cilis. Selanturnyane, ngiring sareng-sareng sanggra sekaa selanturne tim Y, inggih punika Mbok Herlina sareng Bli Febriana. Nggih, wastane sami sakadi rumus matematika, nggih. Nggih, tim X lan Y. Nggih, Mbok. Asiki niki anak sane setata madaging yening kaicen taken-taken meweh. Sadurunge raga mawitin taken, ten becik sana yening raga tuna muning dalam soang-soang toilet. Ngawit saking tim X dumun nggih. Raris akan mulai soang-soang ngawit saking tim dumun nggih. Ya, halo, tiang Danta. Halo, titiang Ceris. Inggih Mbok Ceris lan Bli Danta, menawi napi tetujon Mbok lan Bli niki sareng magadang? Nggih, ten cakan titiang nenten wenten pakaryan, sakadi libur. Nah, tiang tur miletin pakaryan sane tiang senengin. Nah, pamuputne tiang wenten nepukin acara niki, tiang tur miletin sareng Mbok Ceris. Nggih. Wih, becik pisan, Bli. Seneng ngisin galah senggang becik-becik. Mugi-mugi nenten malih wenten pakaryan mangda prasida nyarengin acara niki. Punika ipun saking tim X, ngiring lanturang ring tim Y. Halo, Mbok lan Bli. Rarisang nyinayang angga nggih. Hai, semeton sareng sami, tiang Herlina. Halo, sareng sami, tiang Febriana. Raga kenal nggih, Mbok Herlina lan Febriana. Nah, Mbok ring tim X, nggih, raga. Mbok lan Bli niki napi pasian? Nah, tiang niki taler milet ngrered kesenengan, santuknyane nyaksiang ring TV acara puniki sampun rame pisan. Wah, puniki motivasi tim Y niki becik dados hot manten Mbok lan Bli ring TV tadi. Nah, nika sampun soang-soang tim sane pacang macanto rahinane mangkin. Sampun nyinayang angin duit. Sadurung ngawit, ngiring iraga cek ombak dumun nggih semeton. Sira sane ngambil tim X carane?